Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 3 boyutlu yazıcı ile baskı yapıp da yazıcının çıkardığı sesten rahatsız olmayan yokturdur herhalde. Bu seferki videomda yazıcıyı tamamen sessiz hale getirmeye çalışacağız. Bakalım %100 olmasa da ciddi bir oranda sesini kapatacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoda kullanacağımız yöntem tamamen bana ait. Yani başka bir yerde göremezsiniz bu yöntemi. Onun da bir dezavantajı var. Başkası yapmadığı için başarılı olacak mı olmayacak mı bilemiyoruz. Yani başarısız da olabiliriz. Bu videoda göreceğiz bunları. Arkadaşlar bakın ne aldım. Bu bir ses yalıtım köpüğü arkadaşlar. Sanırsam inşaatlarda kullanılıyor. Bu ses yalıtım köpüğüyle bir kutu yapıp yazıcıyı da içerisine koymayı planlıyorum. Tabii bunun dezavantajı olacak. Yazıcıyı tamamen kapatınca içeride yüksek bir sıcaklık ve duman oluşma ihtimali var. Ama bakacağız ne kadar olumsuz etkileyecek veya olumsuz etkileyecek mi? Hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Ya fiyatını da söyleyeyim. Bu 180 nasite 3 mm kalınlıkta ses yalıtım köpüğü. Fiyatı da 115 liraydı sanırsam arkadaşlar. 6 tane var. Arkadaşlar köpüklerimiz bunlar. Köpüklerin ağır bir kokusu var. Yapıştırıcı kokusuna benziyor. Yaptığım araştırmalara göre 1-2 saat içerisinde kokusu çekiliyormuş. Yani geçici bir kokuymuş. Şimdi bunları yapıştıracağız. Bayağı ağırlar. 180 dasite oldukları için. Arkadaşlar şimdi bunları kutu şeklinde yapıştıracağız. Böyle. Yani bu basit şeyleri de anlatmayalım. Yan yana koyup yapıştıracağız işte arkadaşlar. Yapıştırıcı olarak ya silikon kullanırım arkadaşlar, sıcak silikon, veya bu yapıştırıcılardan kullanırım. Arkadaşlar tamamdır. Bu ses yalıtım köpüklerini bu şekilde kutu halinde yapıştırdım. Şekli gayet güzel duruyor. Bu da kapağı olacak. Bunu bu şekilde kapatacağız. İnşallah çalışır arkadaşlar ya. Şu an endişe etmeye başladım çalışmayacak diye. Yazıcıda da birkaç değişiklik yaptım. Yazıcının ilk halini videoda görmüştünüz. Son halinde de şunu aşağıya çevirdim. Yukarı tarafı değmesin diye. Yeni hali bu şekilde olacak. Şimdi bunu kutunun içerisine yerleştireceğiz. Ama ondan önce bir test edelim. Seslerini size bir göstereyim arkadaşlar. Kutuya koymadan önceki sesini ve kutu içerisindeki sesini, aradaki farkı bir görelim. İnşallah sesi önemli bir ölçüde azalır arkadaşlar ya. O kadar emek verdik. Biraz da para verdik tabii. Bayağı yorulduk ya. Arkadaşlar yapacağımız kutu bu şekildeydi ve yazıcının sesini de önemli ölçüde azalttı. Tabi %100 kesmedi. O zaten zor da %100 kesmesi. Farkı zaten siz videodan gördünüz arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi bir azalma oldu. Videoya yansımadıysa da şöyle anlatayım. Çok ciddi bir oranda azalttı yazıcının sesini. Ama tamamen %100 de kesmedi. Bu da zaten kolay bir şey değil. Sesi %100 oranında kesmek. Tabi bunu hemen gidip de uygulayın demiyorum arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmını takip edin. Çünkü videoyu bugün yaptım. 1-2 hafta içerisinde de yayınlamayı düşünüyorum. Belki önümüzdeki hafta yayınlarız. Bunun bir uzun dönem testleri olacak. Yani bunun uzun dönemde yazıcıya herhangi bir etkisi olacak mı veya baskı kalitesine herhangi bir etkisi olacak mı? Bunları görmem gerekiyor. Yani bunun projenin bir eşi benzeri olmadığı için bir şey diyemiyoruz. Bu yüzden videonun yorumlar kısmını takip edin. Ben oraya uzun zaman test yapandan sonra yazarım arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz veya yapmayabilirsiniz diye. Neyse bayağı yoruldum ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.